Harry. Sitja ní míle a bharige, bar wear na don na hastal daoine a gcónaí idir seo agus tír mór. San am bhaid háart ní roacu abba dí bagge leis an toras a dhéanú. A dús na nohadaí carú seirbhís fearantrachtar fáil ar bhain rialta. Inis le banachtaí an rialtas tá se gealta Rúidbhealach a tógáil an seo da eitleáin i bheits an éan toras a dhéanú in nimamute. Bheith sé háart sé héad vítar. Dhéanú sé dafar mór mar an dóiní na da bhfuil se sa dhéhrú bin decarachtaí in ammaní ar dro aimsir na bhfuil daoine abalta taisteal agus stáithí go mé bin is mó daoine tatastethe agus ba sé dabalta bhil maithríos le dro aimsir ver sé arta daoine háart, is mó daoine háart ar an go dtíon talán. Sílim go raithe sé an tarban eile ar fad, go héirithe le ar gibhrín ar Thoraigh aimsearún agus go deag leis na seandaoine go má an tír mór. Cé gur rud ionta tábhachta an bad fearantrachta tá sí git is just an turas sin git a rá ada dófa go héir a tatú sin agus scóil isteach an clinic sa Thoraigh gur sí le linn na turistar teachta isteach ar an linn. Agus beidir go ndeanatí an séise turistarcha git a níos fuide. Well, tarsúlas a bhfuil go méid an tionchar chearta aige ar phobal an alain agus tá daoine an na bhfuil an léad Harris a hóirte agus dá bhhaig óte uair go léir bhhaid fearantarta agus dá bhhair na bhfuil nGall acu fan na haine beidir agus daoine beidir na bhfuil chuineal go maith agus daoine bhfuil an defrar a far go dtí tehile na falliste go dtí an talán agus mar sin da. Tá ní nó ceannaí nó a TG cehéir a godeachta an chead glún eile ar Ellen Harry.